Rasi 90,6 FM Radio Lawan COVID-19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang saudara Rasi. Kembali di sesi yang kedua. Kita masih ngobrol-ngobrol bareng. Hari ini spesial banget soalnya tadi sudah sama PMI yang bertepatan dengan Hari PMI. Kemudian yang kedua, di sesi yang kedua kita ngobrol bareng Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Saidiman Magetan. Seperti biasanya di sesi yang kedua, jam 11 sampai jam 12 siang. Kita ada waktu 1 jam untuk Anda yang ingin bertanya-tanya, boleh nanti silakan saja. Nah, saat ini sudah hadir tamu kita, yaitu ada Ibu Nur Masruroh AMK. Ini adalah salah satu tim PPI Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Saidiman Magetan. Kita sapa dulu. Selamat siang Ibu. Assalamualaikum. Selamat siang Sobat Rasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Radio Rasi. Apa kabar Ibu? Baik, sehat ya. Tetap semangat ya. Amin. Nah, hari ini kita akan membahas masalah bagaimana cara etika batuk yang benar. Bagaimana cara kita ataupun etika bersin yang benar. Nah, nanti kita akan bahas bareng-bareng. Tentu saja saudara yang pengen bergabung boleh sampai jam 12 siang. Nah, Ibu Nur, sebenarnya tadi saya baru mendengar PPI ini apa sih Bu? PPI Rumah Sakit Umum Dr. Saidiman ini. Oh iya. PPI itu salah satu ya dari komite rumah sakit ya. Di situ dia mengurusi ya. Jadi ada pencegahan dan pengendalian di rumah sakit. Jadi rumah sakit itu kan tempatnya infeksi ya. Yeah. Jadi biar infeksi itu tidak terjadi ke pasien lain atau petugas atau ke pengunjung. Jadi di situ ada komite PPI ya di situ ya. Jadi yang dinamakan PPI tadi adalah sebagai tim penanggulangan, pencegahan dan pengendalian infeksi di rumah sakit. Iya. Itu istilahnya secara keseluruhan seperti itu ya. Iya. Nah, kalau masalah batuk bersin ini memang suatu hal yang ya menurut kita suatu hal yang biasa memang ya. Iya, tapi iya. Kalau istilahnya disepelekan, nah ini akan menjadi sebuah kejadian yang luar biasa. Iya. Iya. Ini memang ada tata caranya, ada etikanya. Bagaimana cara batuk yang benar, cara bersin yang benar. Ini nanti bakal disampaikan tentu saja sama Ibu Nur ini, saudara sih. Nah, ini kita ngomongin definisi dulu batuk dan bersin. Ini sebenarnya terjadi karena apa sih Bu? Iya, karena untuk definisi batuk sendiri ya, batuk itu adalah suatu respon alami ya dari tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernafasan kita, serta mencegah benda masuk ke dalam saluran nafas bawah. Jadi itu respon ya dari tubuh kita. Jadi kalau ada sesuatu yang sekiranya mengganggu, tubuh kita itu akan merespon dengan batuk itu. Semacam apa ada mungkin ada debu ya, benda asing seperti itu ya. Ada sesuatu yang kadang keselak gitu ya. Nah, itu kan ada respon batuk itu ya. Apalagi kalau memang orang tersebut ini istilahnya alergi terhadap debu, mungkin itu bisa bersihnya sampai nggak ketulungan. Iya, itu sebuah respon ya. Iya, respon dari tubuh secara otomatis ya, ada saraf di sana yang merespon itu. Nah, ini batuk sendiri karena memang apalagi di era Covid seperti ini, saudara sih, ini juga kita harus mawas diri, juga harus jaga-jaga kesehatan karena memang kalau sudah batuk bersin itu takutnya indikasinya ke COVID kan seperti itu. Itu salah satu tanda juga ya. Nah, kalau
kita di kerumunan orang banyak, maksudnya tidak di kerumunan, sedang berhadapan dengan orang, tentu sikap yang harus kita lakukan agar kita semisal bersin ataupun batuk yang benar ini seperti apa? Oh iya. Tidak dalam keadaan COVID ini pun ya sebetulnya kalau orang batuk itu ya harus punya etika ya. Jadi jadi ada tata caranya ya. Jadi kalau memangnya ada tisu ya di situ, tutup aja hidung, mulut itu dengan tisu ya. Kemudian setelah itu tisunya kita buang. Kalau di rumah sakit itu kita masuk dalam kresek kuning ya, jadi sampah yang ada kreseknya kuning. Tetapi kalau di ya yang penting masukkan ke dalam tempat sampah. Jadi jangan dibiarkan dia berkeliaran ya. Jadi tisunya itu kan sudah ada kandungannya ya. Jadi nanti kalau dia berkeliaran ya, jadi terbang, jadi kering, jadi terbang ya itu nanti ya. Akan jadi virus seperti itu ya. Iya, jadi kan bisa menular ke orang lain ya. Nah kalau untuk batuk sendiri nih Bu, batuk ataupun bersin ini kadang, bukan kadang, pasti mengeluarkan yang namanya droplet. Iya. Nah droplet itu yang dikatakan cikal bakal atau embrionya penyakit kan begitu ya. Iya. Ya kalau ini nanti sampai terkena ke orang lain sudah pasti. Iya, kalau dia kan, kalau orang lain terkena itu pas daya tahan tubuhnya dia turun ya. Nah, itu bisa tertular langsung. Iya. Cepat terkena dia ya. Nah, kalau kita ngomong masalah batuk juga. Batuk ini bisa dikatakan normal ataupun tidak normal ini seperti apa Bu? Iya, itu kan ada istilahnya dari durasi ya. Jadi dikriteria biasa ada 3 ya. Yang satu itu yang batuk akut ya, itu bisa kurang dari 3 minggu ya, itu namanya akut. Kemudian yang subakut itu ada yang 3 sampai 3 minggu ya, 3 sampai 8 minggu, dan yang 3 itu kronis ya, bisa berlangsung bisa sampai. Kalau sudah kok batuk nggak sembuh-sembuh sampai 8 minggu ya itu harus kita ya itu kronis ya. Ya. Apakah itu juga ada kaitannya dengan mungkin penyakit lain atau bagaimana? Iya, bisa itu. Nah, itu bisa nanti kalau sampai juga ada batuknya itu ada ada darahnya, terus ada disertai dengan nyeri tenggorokan ya, terus sulit menelan atau mungkin dia sampai sesek ya, itu sudah berarti batuknya itu sudah tidak batuk biasa ya. Bukan istilahnya bukan batuk biasa yang bisa dalam durasi beberapa hari bisa langsung sembuh, tapi mungkin ada penyakit lainnya. Iya, ada indikasi medis ya mungkin ya, ada gangguan yang medis yang harus diperiksakan ya mungkin gitu. Nah, ini biarpun batuk bukan hal yang harus atau paling tidak harus kita perhatikan Sobat Terasi. Nggak boleh dianggap sepele. Nah, apalagi batuk yang durasinya udah lebih dari seminggu seperti itu ya Bu ya, ataupun 2 minggu atau bahkan sampai kronis gitu, segera periksakan diri ke tenaga medis ataupun di pelayanan kesehatan terdekat seperti itu, biar tahu ini penyebabnya apa. Nah, seperti itu kan. Nah, nanti kita akan bahas lagi bagaimana cara bersin yang bagus. Apakah seperti yang sering Anda lakukan? Nah, penasaran kan? Jadi jangan kemana-mana Sobat Terasi, tetap merapat di 90,6 FM sampai nanti kelar di jam 12 siang. Kurasa kini sudah tak akan lagi jadi. Radio lawan COVID-19, Sobat Terasi, masih berlanjut obrolan kita bersama Ibu Nur Masruro HMK dari Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Saidiman Magetan, di mana kita membahas masalah bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Dan tentu saja ini etika yang istilahnya sesuai standar operasional Bu ya. Iya. Jadi ada etikanya. Jadi istilahnya sudah sesuai dengan SOP gitu. Iya. Nah,
tata cara etika batuk ataupun bersin yang baik itu sebenarnya seperti apa sih? Ya. Ini mungkin masyarakat ataupun sahabat terasi ya biarpun sepele tapi manfaatnya banyak kan sebenarnya kan begitu. Seperti apa, Bu? Ya, tata caranya ya, etika yang batuk, bersin yang benar itu ya. 1, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan saat batuk atau bersin bila ada tisu ya. Jika tidak ada tisu, tutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin dengan siku lengan kita ya. Jadi lengan kita ya, kita tekuk ya. Kemudian hidung dan mulut kita tutupkan ke lengan kita itu. Disembunyikan di lengan. Iya, gitu. Terus kemudian segera buang tisu yang sudah dipakai tadi ya. Jadi kalau yang di rumah sakit biasanya ya di infeksius ya. Terus kalau yang di ruangan yang lain di masyarakat ya, yang penting jangan sembarangan membuangnya gitu aja ya. Terus kemudian setelah itu cepat cuci tangan. Ya, dengan 6 langkah yang sudah dulu pernah ya sudah disampaikan di sini juga dalam 6 langkah dengan menggunakan air mengalir dan sabun ya. Jadi ingat ada sabunnya ya. Kemudian kalau itu tidak ada kan sekarang sudah banyak yang antiseptik ya yang dijual bebas itu bisa kita bawa kemana-mana ya. Jadi itu kan ya hand sanitizer ya yang berbasis alkohol gitu. Terus kemudian gunakan masker selalu ya. Jadi walaupun kita tidak pilek ya sekarang ini ya dalam masa pandemi seperti ini ya. Jadi kan masker terus dipakai ya. Kemudian segera ganti masker bila terlihat kotor ya. Jadi kalau memangnya sudah kotor paling tidak 4 jam ya. Kalau kita sudah full pakai terus segera ganti ya. Jadi nggak boleh dipakai seharian penuh gitu. Iya, iya. Jadi karena ya kalau seharian penuh pasti di situ masih malah jadi tempatnya kuman atau virus ya. Juga bau ya. Nggak betah juga kan lama-lama. Nah, kalau kita ngomongin masalah masker ini, tentu sekarang sudah menjadi kebutuhan Bu ya. Sudah menjadi hal yang harus semua pakai dilakukan. Apalagi kita punya kegiatan di luar ruangan, di luar rumah, tentu berhadapan dengan banyak orang kan di situ. Harus pakai masker. Kalau nggak pengen kena operasi justisi nanti. Sudah harus pakai masker. Mulai ya ini ya. Jadi harus pakai masker. Nah, ini sebegitu pentingkah kita memakai masker ini? Oh iya. Ya memang ya, karena dengan kita memakai masker ya, mungkin waktu kita batuk atau bersin ya, droplet-droplet yang keluar ya, waktu kita batuk dan bersin itu kan secara otomatis ya akan ditekan ya atau diterima oleh masker tersebut ya. Jadi tidak sampai dia itu keluar gitu ya. Jadi ya seperti itu ya pentingnya dengan kita memakai masker itu. Jadi istilahnya dengan memakai masker kalau kita batuk ataupun bersin juga tertahan dengan yang namanya masker itu tadi. Dan akhirnya tidak menular ke orang lain kalau memang ada virusnya di situ. Nah, itulah suatu kesadaran masyarakat yang memang perlu dibangkitkan lagi. Jadi kalau memang Anda punya banyak kegiatan di luar ruangan ataupun punya aktivitas di luar ketemu banyak orang, selalu gunakan yang namanya masker. Kalau nggak pakai masker, nanti kalau mau masuk toko nggak boleh mau masuk toko ya kan? Karena biasanya toko-toko tertentu sekarang kalau nggak pakai masker nggak boleh masuk. Ataupun di jalan ada teman-teman dari kepolisian, dari Satpol PP yang melakukan operasi justisi juga kalau nggak pakai masker kena denda. Terus ada lagi di pasar. Sekarang juga teman-teman yang paguyuban pedagang pasar sayur itu juga mewajibkan semua pembeli ataupun pedagangnya untuk memakai masker. Jadi ini sangat penting sekali untuk Anda Sobat Terasi untuk selalu gunakan masker setiap Anda keluar rumah. Nah, karena itu tadi sudah disampaikan oleh Ibu Nur. Jadi pentingnya memakai masker itu tadi. Jika kalau Anda batuk, bersin, tertahan sama yang namanya masker sehingga tidak menularkan ataupun menyipratkan droplet ke orang lain. Nah,
Kalau kita ngomongin droplet ini Bu, jadi ini tentu droplet ini yang jadi sumbernya penyakit kan. Iya. Kalau droplet ini sampai keluar dan terbang tidak tertahan dengan masker, ini gampang sekali menular ke orang lain. Ini ada jumlah yang katakan bisa dianalisa berapa jumlah droplet yang keluar saat kita bersin ataupun batuk gitu. Iya, ya memang kalau sekali kita batuk itu ya itu ada sampai 3.000 droplet ya yang keluar. Itu kecepatannya itu ada juga sampai 80 km per jam. Jadi gimana ya? Kalau kita naik sepeda aja ya. Itu udah ngalahin Valentino Rossi. Ini 80 km ya per jamnya. Jadi berarti kita mengeluarkan droplet itu paling tidak 3.000 droplet setiap kita sekali batuk. Iya, gitu. Dan kecepatannya bisa mencapai 80 km per jam. Wah, ini saya kalau naik motor 80 km udah ngebut banget. Iya. Batuk pun dropletnya kecepatannya seperti itu. Jadi sangat-sangat banyak sekali kan. Iya. Ini untuk bisa menularkan kalau kita tidak memakai masker. Iya. Itu kalau batuk. Kalau bersin malah lebih banyak ini. Jadi kekuatannya kalau kita bersin itu kan seperti memangnya ada tekanan ada gitu tekanan ya. Itu malah kalau droplet yang bersin itu malah sekitar 40.000 droplet. Kecepatannya itu sampai 321 km. Jadi seperti apa ya itu? Kereta api ya mungkin ya. Kayak Valentino Rossi Bu. 321 km per jam. Ya. Ini itu. Kecepatannya dari droplet yang keluar saat kita bersin. Dan itu pun jumlahnya juga luar biasa banyak Bu ya. Iya. Sampai 40.000 droplet yang keluar saat kita bersin. Iya. Nah, jadi inilah pentingnya memakai masker Sobat Terasi. Jadi kalau Anda bersin, Anda batuk, biarpun sepele, tapi manfaatnya luar biasa. Itu bisa menahan yang namanya droplet yang sebanyak itu tadi saat Anda bersin dan juga saat Anda batuk, sehingga orang-orang yang Anda sayangi di sekitar Anda juga tidak terkena dropletnya, karena dari droplet itulah bisa yang namanya virus corona menyerang, ataupun virus yang lainnya juga menyerang Anda. Jadi ini sangat penting sekali memakai masker. Nah, yang tentu saja etika yang harus diperhatikan adalah itu tadi, tata cara yang benar seperti apa, apakah sudah sesuai dengan apa yang Anda lakukan selama ini. Batuknya harus ditutupin nggak, bersihnya ditutupin nggak, begitu Bu ya? Iya. Karena itu juga sangat penting sekali. Karena kita orang timur juga, adat ketimuran, jadi harus ada etika yang memang apa ya menghargai tepos seliro terhadap orang lain. Mosok waktu-waktu bersin-bersin di hadapan orang lain nggak ditutup, lah itu nggak sopan namanya. Seperti itu kan. Nah, ini juga diatur di dunia kesehatan juga. Jadi etika yang bagus seperti apa batuknya, bersihnya yang bagus seperti apa kalau kita bersin kan begitu. Terus itu nanti kalau memang kita sudah biasa ya seperti itu, batuk seperti kan sudah jadi budaya ya. Jadi kebiasaan. Jadi kebiasaan nanti kalau kita melakukan batuk, bersin akan melakukan seperti itu yang benar gitu. Jadi istilahnya kayak memakai masker itu tadi Bu ya. Iya. Jadi kalau sudah diingatkan sering-sering, sudah dikenakan setiap hari, akan menjadi sebuah kebiasaan juga. Iya. Baik, terima kasih Sahabat Terasi. Masih kita akan berlanjut sampai nanti kelar jam 12. Jangan kemana-mana, tetap merapat di 90,6 FM, memainkan tembang terbaik di Magetan. Sudah tak akan lagi jadi nyata, tak perlu lagi berharap. Radio lawan COVID-19. Selamat siang Sahabat Terasi. Di separuh perjalanan kita di sesi yang kedua, masih ngobrol bareng bersama Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Saidiman Magetan. Dan kita masih membahas masalah bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Nah, tadi sudah disampaikan sama Ibu Nur Masruroh MK, di mana
begini loh cara batuk yang benar, begini loh cara bersin yang benar. Nah, apakah sudah menjadi kebiasaan Anda untuk melakukan hal tersebut? Kalau sudah, berarti memang bagus. Anda tidak menyebarkan bibit penyakit ke orang lain seperti itu, Bu ya. Ya, betul. Karena dengan cara-cara seperti itu bisa meminimalisir penyebaran. Iya. Seperti itu. Nah, dari tadi kita ngomongin masalah droplet. Ini sebenarnya apa sih droplet? Mungkin saudara sih belum begitu paham dengan droplet. Droplet itu ya cairan yang dikeluarkan ya waktu kita batuk atau bersin itu ya. Di situ ada cairan yang yang ada unsur airnya juga ya. Mungkin kalau memangnya di situ ada virusnya juga masuk di dalam situ ya. Jadi cairan-cairan kecil yang keluar ya, yang waktu kita batuk dan bersin itu ya namanya droplet. Nah, kalau otomatis dengan ukuran yang sangat kecil itu juga sangat gampang, Bu ya, Iya. untuk menyebar gitu ya. Iya. Dengan kecepatan yang Itu luar tadi biasa, ya. kayak Iya. kereta api itu tadi kecepatannya. Ini juga menyebarnya sangat cepat sekali, saudara sih ya. Juga partikel droplet ataupun karena bentuknya sangat kecil sekali ini juga sangat banyak sekali jumlahnya. Jadi kalau terhirup ataupun bisa istilahnya terhirup orang lain gitu ya, yang memiliki daya tubuh yang saat ini lagi rendah ya, rendah, daya tahan lagi nggak fit tubuhnya. ya. Iya. Nah, itu bisa menyebabkan orang tersebut juga terserang. Mungkin jaraknya, jadi mungkin waktu ada orang batuk jaraknya kok dekat sekali ya, itu kan akan mempermudah juga ya. Jadi kalau kita duduk aja kan harus minimal 1,5 meter ya itu. Nah kalau kita mungkin yang bergerombol ada yang batuk ya, mungkin itu cepat sekali ya. Sangat memungkinkan untuk memudahkan masuk dia. masuk ke orang lain gitu. Iya. Nah, kalau dengan jarak katakan 1 sampai 1,5 meter itu tadi, Bu, ini apakah juga bisa mengurangi kecepatan ataupun jangkauan dari droplet itu tadi? Iya, kalau lebih dekat berarti kan dia akan ke dianya kan akan lebih cepat juga ya. Tapi kalau dia mungkin 3 meter ya, jadi dia melayang-layang dulu ya mungkin ya, dropletnya itu ya melayang-layang dulu. Nanti kalau ada kan dia jatuh ya kalau sudah nggak nyampe jatuh karena gravitasi bumi itu tadi. Berarti dengan jarak yang cukup, katakan 1 sampai minimal ya, 1 sampai 1,5 meter itu bisa meminimalisir droplet mencapai seseorang. Iya. Karena jadi duduknya ada jaraknya, kan ada maksudnya itu. Jadi biar tidak nyampe ke yang di sebelahnya gitu ya. Jadi kita duduknya harus ya tidak paling dekat tidak gitu ya. agak berjauhan. Iya, ada jaraknya itu jarak tadi ya. Tapi bukan satru ya. Dikira satu lagi. Oke. Nah, kalau ngomongin dari awal kita masalah batuk, masalah bersin ini memang ya sudah hampir setiap orang mengalami, dan tergantung dari yang membedakan adalah tingkat keparahannya tadi, Bu ya. Iya. Kalau batuk sampai lebih dari 2 minggu, ini 1 minggu juga harus waspada lah harus ya. waspada Jangan juga. dianggap remeh. Segera kunjungi ataupun Anda periksa ke pusat kesehatan terdekat. Mungkin bukan flu biasa ataupun bukan batuk biasa. Ini sangat penting sekali saudara sih, karena memang di masa-masa seperti ini, waduh, kita harus tetap selalu waspada ya. Jangan menganggap suatu batuk ataupun bersin itu ataupun flu itu satu hal yang biasa juga. Karena juga lagi musimnya pandemik begini, juga kita harus pandai-pandai merawat kesehatan juga, menjaga tubuh agar tetap fit juga tetap sehat. Nah, yang paling penting adalah itu tadi, kalau Anda batuk ataupun bersin harus ditutup, intinya begitu, nggak boleh dibuka. Nanti kalau batuknya dibuka malah
kemana-mana. Kemana-mana, kan? Harus ya. Sangat tidak etis. Itulah gunanya memanfaatkan ataupun menerapkan etika batuk ataupun bersin yang benar. Apalagi kalau anak-anak muda ya biasanya kalau mau batuk malah dihadapin ke temannya, malah disemburin ke temannya. Wah, ini bahaya sekali. Jangan sampai terjadi lagi ya. Yang sudah biarlah sudah, tapi sekarang jangan. Itu nanti kasihan temennya soalnya. Oke, kita masih akan terus berlanjut ngobrol kita di kesempatan siang hari ini, Sahabat Terasi. Jangan kemana-mana, tetap merapat di 90,6 FM, memainkan tembang terbaik di Magetan. Radio Lawan COVID-19, Sahabat Terasi masih di acara ngobrol bareng bersama Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Saidiman Magetan, di mana etika batuk itu sangat penting sekali. Etika bersin itu sangat penting sekali agar saja, tetapi mungkin kalau virus-virus batuk lainnya gitu Bu ya, tidak mudah menyerang ataupun nulari teman ataupun orang lain. Nah, salah satunya adalah dengan menutup hidung ataupun mulut menggunakan tisu ataupun sapu tangan tadi. Terus pakai lengan juga Ibu ya. Kemudian pakai masker. Nah, kalau kita ngomongin masalah masker, memang banyak sekali jenis masker sekarang yang digunakan. Ada yang masker untuk setiap hari dipakai, istilahnya setiap hari dipakai dalam artian habis dipakai dicuci, terus dipakai lagi, bisa dicuci, bisa dipakai lagi, seperti itu. Terus ada lagi yang masker yang sekali pakai harus langsung dibuang. Ada lagi jenis masker yang lain. Nah, mungkin bisa disebutkan Ibu jenis-jenis masker yang saat ini lagi beredar, yang tentu saja standarnya memang dikhususkan untuk bisa mengurangi penyebaran virus. Memangnya banyak sekali ya macam-macam masker ya. Ada kalau di rumah sakit ya, itu ada masker 95 ya. Biasanya itu dipergunakan untuk yang ini ya, sedang terjadi pandemi seperti ini. Jadi petugas-petugas yang indikasi merawat ya pasien itu pakai N95 ya. Terus kemudian ada yang masker bedah, yang itu biasanya yang biru-biru itu, hijau biru-biru itu ya. Itu digunakan untuk medis ya, istilahnya medis paramedis. Kemudian ada lagi yaitu masker rumah tangga yang biasa kita lihat ya, jadi masyarakat ya, kita pakai yang dari kain ya, yang dari apa yang macam-macam lah ya, bahannya yang bisa dicuci ulang ya istilahnya. Jadi ya jangan lupa kalau memangnya habis dipakai ya cepat dicuci, cucinya jangan lupa pakai deterjen ya, itu yang bisa mematikan kan, pakai deterjen itu, terus di panas ya, kemudian dipanaskan ya, bisa dikeringkan, kemudian disetrika ya, gitu ya. Jadi kalau yang di masyarakat itu istilah rumah tangga ya, masker rumah tangga. Jadi ada tiga ya. Masker kain itu tadi. Iya. Nah, kalau kita membedakan antara N95 dengan masker yang biru-biru itu apa namanya? Bedah. Yang masker bedah itu ya. Terus sama masker kain. Ini kan tentu beda Bu ya. Dalam artian bahannya juga beda. Peruntukannya juga beda. Daya untuk bisa menyerap ataupun menangkis lah. Itu juga berbeda-beda. Nah, kalau sekelas masker rumah tangga yang setiap hari bisa dipakai, dicuci, ini apakah juga efektif sekali untuk bisa mengurangi penyebaran droplet ataupun virus ini? Gimana ya? Ya kita kan diwajibkan ya. Jadi itu istilahnya gimana? Ikhtiar kita ya. Jadi harus pakai itu kan, diharapkan dengan kalau ada yang itu tadi ya, yang batuk ya, itu batuknya entah dia mengandung virus apa enggak ya. Berarti kita kan sudah berusaha biar tidak ke kita gitu ya. Jadi itu
yang rumah tangga itu kan umum ya, mungkin dari debu biar dia tidak debu kan juga bisa Bisa hanya juga. debu ya, biar dia tidak terkena debu ya. Itu. Berarti istilahnya juga bisa dikatakan efektif juga untuk bisa menanggulangi ataupun bisa meminimalisir Iya, mengurangilah ya kita berusaha. untuk bisa meminimalisir penyebaran droplet ataupun virus ataupun yang lainnya. Tidak hanya COVID-19 saja kan. Iya. Nah, kalau kita setiap hari harus memakai masker yang pakai N95 juga harganya Iya juga. Itu kalau pakai 2 jam itu sudah rasanya itu panas banget ya. Iya. Jadi selain itu juga kan tidak dijual bebas Bu ya. Iya, enggak. Itu hanya mungkin rumah sakit ya Rumah sakit yang saja ya. yang Memiliki. ada pasiennya yang indikasi ya. Kemudian yang medis itu juga ada cuman mahal kan Iya. gitu. Tapi kalau setiap hari kita pakai terus nggak bisa dicuci lagi, sekali buang. Yang bedah ini kan disposable ini, nggak bisa dicuci lagi kalau makanya. yang bedah ini. Kalau setiap harus beli gitu kan Ya lebih mahal memang ya. Paling yang kain ini ada yang 10.000 Iya. juga ya, 10.000 ada 15. tergantung model aja Iya. sebenarnya. Bahkan sekarang masker sudah dirombak menjadi tren model yang macam-macam bentuknya, Iya. macam-macam clear-nya, Modifikasinya. modifikasinya, terus variasinya gitu kan. Ini untuk memancing masyarakat agar gemar ataupun suka memakai masker. Iya betul. Itu juga sebagai sarana promosi juga untuk kampanye ya, Iya. mengkampanyekan agar masyarakat mau dan suka menggunakan masker seperti itu. Dan bajunya merah, dia maskernya Harus dia ada memadukan dengan merah. motif-motif batik. Iya. Nah, seperti itu. Nah, jadi intinya adalah Sobat Terasi selalu gunakan masker. Terus kalau Anda tidak memakai masker, etika batuk dan juga bersin harus Anda terapkan. Menutup hidung dengan tisu ataupun sapu tangan ataupun dengan lengan Ibu ya. Iya. Terus jangan dihadapkan ke orang lain. Itu nanti malah menular kan begitu kan. Terus kalau setelah tisu yang dipakai buat nutupin saat Anda bersin, Jangan dibuang sembarangan. jangan dibuang sembarangan. Iya. Usahakan dibuang Tempat sampah, di tempat ya. sampah yang nantinya segera dimusnahkan seperti itu. Kemudian selalu gunakan antiseptik ataupun sering cuci tangan pakai sabun. Kalau syukur ada hand sanitizer malah bagus Bu ya. Iya. Jadi- Bawa kemana-mana pakai itu yang praktis ya. ya. Itu kalau tidak menemukan air dan sama sabun. ya. Ya, pakai hand sanitizer juga praktis juga gampang. Terus satu lagi Bu, sebelum kita pamitan ke sahabat Terasi, ada yang mau disampaikan ke pendengar? Iya. Monggo silakan. Karena ya walaupun batuk itu ya sepertinya sepele ya, tapi kalau dengan adanya pandemi seperti ini ya, betapa pentingnya ya kita. Jadi dengan kita melakukan etika batuk yang benar dan benar itu akan gimana ya, teman kita saling menjaga ya biar tidak menularkan, dia juga tidak akan menularkan ke kita ya. Jadi dengan kita melakukan itu kita saling menjaga semuanya, paling tidak kita mengurangi ya terjadinya penularan ya penyakit ya, terutama yang sedang pandemi saat ini gitu. Jadi harapan kami terutama yang dari kita ya, dari PPI ya, karena kita tugasnya itu adalah pencegahan ya, pencegahan dan pengendalian. Jadi sebisanya kita itu mencegah ya, walaupun sudah terjadi ya, kita juga berusaha mengendalikan. Jadi biar tidak ngobrol-ngobrol istilahnya ya, jangan cara seperti itu. Kita tetap berupaya, kita tetap berusaha. Kalau memangnya protokolnya kita harus pakai masker, pakailah masker, begitu ya. Kita harus jaga jarak, ya. Kita berikhtiar gitulah. Harus ya. jaga jarak. Iya. Ya. Mungkin itu aja. Ya.
Terima kasih. Terima kasih banyak sudah datang ke radio Ibu, ngobrol-ngobrolnya. Sama-sama, iya. Semoga saja apa yang sudah disampaikan bermanfaat untuk kita semua. Amin. Dan mudah-mudahan bisa ketemu lagi di tema dan kesempatan yang lebih menyenangkan. Ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Demikian tadi Sobat Terasi, ngobrol-ngobrol kita bersama narasumber kita dari Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Saidiman Magetan, di mana tadi kita membahas masalah etika batuk dan bersin yang benar, dan semoga saja memberikan manfaat untuk Anda. Terima kasih buat Ibu Nur Masrur AMK, dan saya Andra, mohon pamit. Selamat siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.